Alore Diu si visà di Noè e di dutis lis bestis, ancja di chês salvadis, ch'a jerin cun lui ta l'arce. Diu al mandà su la tiere un aiar e lis aghis si sbassarin. Lis fontanis dal abìs e li gataradis dal cîl a forin sieradis. Al tignì ferme la ploie par no che vignìs jù, e lis aghis si ritirarin a planc a planc de tiere. Lis aghis si sbassarin dopo 150 dîs e tal setim mês, al 17 dal mês, l'arce si fermà su lis monts di Ararat. Lis aghis a continuarin a sbassâsi fin tal 10m mês, e la prime dì dal 10m mês si vioderin lis spicis des monts. Dopo 40 dîs, Noè al viergè la barconete ch'al veve fat ta l'arce e al molà il corvat par viodi se lis aghis si jerin ritiradis. Chel al jessì, al lè e al tornà, spietant che lis aghis si fossin suiadis su la tiere. Alore al molà dopo di lui la colombe, par viodi se lis aghis si jerin sbassadis su la tiere. La colombe, no rivant a cjatâ un puest par poiâsi, e tornà li di lui ta l'arce, parcè che la aghe e taponave ancjemò la face de tiere. Lui al slungjà la man, le cjapà e le tirà dentri, dapruf di se ta l'arce. Al spietà indaûr 7 dîs e al tornà a molâ la colombe fûr da l'arce. La colombe e tornà dongje sore sere, e ve che e veve un ramaçut di ulîf gnûf crevât cul bec. Alore Noè al capì che lis aghis si jerin sbassadis su la face de tiere. Al spietà altris 7 dîs e al molà la colombe che no tornà dongje atri. Lis aghis si suiarin dal dut su la face de tiere, cuant che Noè al veve 601 agns, tal prin mês, la prima dì dal mês. Noè al tirà vie il cuviert de l'arce, al cjalà fûr e al viodè che la face de tiere e jere sute. Tal secont mês, ai 27 dal mês, la tiere e jere propit sute dal dut. Alore Diu i fevelà cussì a Noè: Salta fûr de arce, tu e la tô femine, i tiei fîs e li feminis dai tiei fîs insieme cun te. Ducj i nemâi che a son cun te, dut ce che al à cjar, ucei, bestis, e dut ce che si stressine su la tiere, fasiju saltâ fûr insieme cun te. Che a ledin pal mont, che a fasin mandrie e che a jemplin la tiere. Noè al saltà fûr cui siei fîs, la sô femine e lis feminis dai siei fîs, e dutis lis bestis, dut ce che al svole, dut ce che si strissine su la tiere, seont la lôr raze, a saltarin fûr de arce. Noè i fasè dopo un altâr al Signôr, al cjolè di ducj i nemâi monts e di ducj i ucei monts, e al brusà dut sul altâr. Il Signôr al tirà sù dut chel bon odôr e al disè dentri di se: Mai altri no maludisarai la tiere par colpe dal om, parcè che l'om al è puartât al mâl di frut in sù. No fruçarai plui chei che a vivin, come che o ai fat cheste volte. Fintremai che al durarà il mont, semenâ e seselâ, frêt e cjalt, Istât e Unvier, dì e gnot, no mancjaran par mai. Diu al benedì Noè e i siei fîs e ur disè: Cresseit, moltiplicaitsi, jemplait la tiere, paronait e tignît sot ducj i nemâi de tiere e ducj i ucei dal cîl, e dut ce che al baline su la tiere, e ducj i pes dal mâr. Us ai met tes vuestris mans. O podeis spassâsi di dut ce che si môf e che al vîf. Jo us doi dut chest come che us ai dât il vert dai prâts. Dome, no veis di mangjâ la cjar che e à dentri di se il so sanc. Che anzit us domandarai cont dal vuestri sanc, tant a dì de vuestre vite. Ur domandarai cont a ducj i nemâi, o domandarai cont de vite dal om al om e a ognun di so fradi. Chel che al spant il sanc dal om, un altri om al spandarà il so sanc, parcè che sul stamp di Diu al è stât fat l'om. E voaltris, leit inamò, moltiplicaisi, jemplait la tiere e paronaile. Cussì Diu i fevelà a Noè e i siei fîs: Ve, che o fâs un pat cun vuatris e cun chei che vegnaran daûr di vuatris e cun ogni vivent che al è cun vuatris, ucei, nemâi, dutis lis bestiis salvadiis che a son cun vuatris, cun ducj chei che a son saltâts fûr da l'arce, ven a stâi cun ducj i nemâi de tiere. O fâs un pat cun vuatris, dut ce che al è, nol sarà plui menât vie des aghis dal diluvi. No, no saran plui diluvis par disfâ le tiere. E Diu al disè: Ve chi il segnâl dal pat che o fasarai fra me e vuatris e cun ducj i vivents che a son cun vuatris par dutis lis gjenerazions a vignî. O met il gno arc intai nûi e al deventarà un segnâl di aleance fra me e la tiere. Cuant che o pararai dongje i nûi sora la tiere e che si viodarà l'arc framieç dai nûi, jo mi impensarai dal pat che o vin fra me e vuatris e cun ducj i vivents, ven a stâi cun ogni cjar. E lis aghis no deventaran mai altri un diluvi par disfâ ogni cjar. Cuant che l'arc al sarà framieç dai nûi, jo lu viodarai e mi impensarai dal pat che Diu al à fat par in secula cun ducj i vivents, vadì cun ogni cjar che i è ta chest mont. Diu i disè a Noè: Chest al è il segnâl dal pat che o fâs fra me e ogni cjar che i è ta chest mont. I fîs di Noè, che a saltarin fûr da l'arce, a forin Sem, Cam e Jafet. Cam al è il pari di Cana. A forin chescj trê i fîs di Noè, e partint di lôr, e tornà a ripopolâsi le tiere.